Pini, GTA Ciklo, Nipai Krip Liarni, Karbi Serdihun Serpindeng Song, Indeng Troksi, Mahang Ketek Arani, Katalon Po. Kami alangi tirkluk, mana hemping hap jadi lasi. Pinale tumla Serdihun Serpindeng Song, Mahang Ketek Katalon Pon Indeng Kon Lanil Supatak Thani Jima. Tum pini Serdihun Serpindeng Mahang Ketek Indeng Troksi Joy. Indeng Troksi. Tangte nale tumla bangso Mahang Ketek la dak den mama long prek Katalon dam. Tum along ka preka talon dam adim ban thani ko long kian talon ik long ke lo ni tum dak pen long kholo adim ban ke ilong ke lampher hawaramai dodung lampher hawaramai ada ta pini ni tum son thot talon long lo ta pen te long ke thon sri thong te mungorong sri lang so aklam long tami ni tum ser dhun ser pendeng am han ke pini talon long lo ta pen te long bang ke korban thi lang lok so hawaramai kala dak sta mi ni tum India son thot ni litung talon long lo sel thun sel phun dengan hang ke tegan ta pen te long do thulang rong mong we singkiat thoi awala mai hala dak ten litung sel thun sel pen India son thot ni litung talon long lo la pen te bu mut bu kan ta ni sen ko sing ni litung dia ta chelong dak sita mi ni litung ni pik akan ta ke parvi sordo tum akan lu kusi ni litung han kiri Sordo tum bukan. abukan lu kusi ni tum han kan do si ni ngarong ipik anam ni hujumi pen sing litung ke krem long pot ni litung ni ni ngarong ipik ni son thot ke krem ke dam tu ni pon an so se pendeng son pot ta ni khir po chithang po klar po sing litung ni chithir Thela. Tangte nale tumla bangso song. Amahang patek nang kok la ko pi puthai lo thani Jima. Nilitum la so serun serpindeng am hang patek nang kok nilitum la son lo nilitum han arnam anis na than tekang serun arnam sin nilitum han than tekang lo athima nang litum haku penta kekang tim binong busami nang litum pindeng sumpot ta do busnang than tekang lo pindeng sumpot do la si serun arnam sin nilitum han than tekang lo Hal tum ke mang ma ke pindeng support chanang po. pindeng sumpot chanang ko Nailan. Tena tumla pinia mai long komane phan alu hisar pi ma alu hisar pola pason ga chu phaddo ma. do Ma phane di. han alhisar ti chu phai nilitum ke rina terang pi sang pi rina terang pi lasi EMP ni tum long lasi bang lo Bang. Tang ta lang li bang pen ko pine nale to phana chi chakang la pason dum. do nili tum han ke phir ke thaka hem sami nili tum hanang chingki pipo pusinang kan lo to war pusami nang pipo pusi sa tum besta menang chingki pipo pusin tum hanang chak ke kang lo nang chuni anso se nili tum hana nang kirap te kang ta do ni ngarong pi nili tum han la ser thon tum han an la ke phir ke thak nang tum anso se bang chu noi anso se klem inoi puang ko nili tum han poisa se menang rap kang suri thong kep do rat thek thong Nili ningarong ipik. Ilitum karbi, tangte karbi. Palam mangke ilitum kadu kawe same cipukongkang. Thoi phis tame ilitum ke ongdung ilitum makhai. Anggong ilitum penangan atum elamiki. Kacetene pen kapinde pindeng sumpot anda penangan ilitum kacetene dam theta nadim silitum thekdam long. Lasi nili mopen rompia sangho pan nili arju kacini ne hormu ke arju me lasi ile tur pinila somai nili ahorlo ladak manpeng aluhi sarpi pen nili nangchi tongdun thoi phise tame ong nili pan nang than ikjir tha bu alang li pan chorju ben alang li nang than lo laso nang ke than pen nili ningalong lason si nili kangsam lo ani kangsam lo je laso nilikar idam laso kar idam pen laso pini hil tuma me la bangke ceton pik kangjang lo lasi nilinang letum pini laso me lo nilipan man peng aluhi na ke phapole nilining karong kali nili pini laso me lo ngi chitong dun lo posi nilining arong par pik kangjang athema nili kacini ne son same nili dak cini pon lapen ako ang so se kacini na lang topik lang kiwang japor same nili na litum ke klem ke dam akeng kamalong nili ta un an pen nang chijor dunjia pan nili bori ponpo lapen thek an rerang so same nili nang litum malong pen same budi sore long pon pusi nili ning thepik
khanja terang thagam a building ma da center nai pulo matiji labang nili iem madhuram lekthe ke hai pe nili chi ki tham na me po la pen la baki doan ba ke ko lang ko tu na la pen min ba ke toar la ma ni tum bai ni sa me siam sar phal na me po lang cha la si na tum han ka tu ba me phal sa me ke dam na chi pa di tikang lo atema nilia ko methang homosti da dam nang la vinila da nang tu katu be sajun pruino pulada suri thongke nilia la ipang alang tuman pitika iko nang tu sajun vinila bang somai lo nili na de tong long kop la ke nili ko pai ki me kusi chi pudan ji athe la bang so karbi kur pho alang le tum a president pen ka bor ipon alang le tum hodai sitame council on le tum chitong la alang le tum bari the ka clear ni sitame isi nikan sekfen holi de mate la bangso nang bibi pon nang di mate ka clear ni hop ton nang di palang le tum chipat du pen alang le tum kilis tame ka ken chitong don ya la si la bangso mai no he ka chitong don ke dile ni ngarong pik lo kusin di buda la pen ke pini la bangso mai lo Serde hun lake ini tum soal tum ke chini lo tum soal lo tum ki thak mate ki phir ki ahem thi lo nasi la bang so mai apa mai phur masame nilihin pen anan tuhan me joro bat pilo tum soal lo ban an se ki thak song ki thak sitame ki phir sita ki pang tang nang ji bona le tum lo body pen ini ladak karbi hem tum pielong ser pindeng asong atum ningkan troksi ke pleng ke talon along nilitum nang ke chitong dun long lake isi kupai ke mi busi nilitum asong pen mathal atima pusak karbia pusak lutang ke ador ke tetan ahormu Seru kosom si ador ke thema la son taxi garbi aso arlo tum aposak lake ador thitan la pen kelang ta lang me sen alang litum labang so song amahang kapat hek pen garbi so arlo kaching pindeng sumpot ke pachan thek lake alang litum kachipat duk la pen kabor I pen non piniar ni alang litum kadu kabe aphan ke paklang thek la ke alang litum aphan churu reun e kana athema kabidet pen alang litum kabor I pen tabang so song parjap lo peneng aning kan troksi le lo la pen alang litum ave det pen ave pin pen puseta aning chi boy AC alang litum bor ilo la pen ade along adet adim alang litum karbi khai kang tim suar lo tu apusak alang litum paklang dun the kapot alang litum aphan ning klong pen nilitum karbi ang long Women Justice Forum ahin pen alang litum aphan churu pat